Avannaata Qimussersuaraanut Sisimiormiut meerartaasa angunniunnerat arfininngornermi marsip 11-ani ingerlanneqarpoq. Takusassiamilu matumani takivallaanngikkaluami angunniuttut malittaritsiassavagut. Angunniunnermi peqataapput meeqqat arfinillit. Taakkulu nalunaaqutaq ullup qiteqqunnerani Oqummiannguamiit kangimut ingerlaarput aqqutigisaat 4 kilometerit missaanni isorartussuseqarluni. Isiginnaartunut ilaavoq John Jessen, inersimasut Avannaata Qimussersuanut angunniummata peqataasoq, siornatigut meeqqat angunniunneranni peqataasartoq. Ataataga oqaluttuuppaanga tassa aamma meeqqanik unammeqataasarnikuusut. Suu. Unammeqataarusumisaaraluanngilatit ullumikkut. Suu. Pilerusukkaluarama. Johnni uterfigeqqissavarput. Meeqqat angunniummata qimusseq Sisimiuneersut ilisimalereerpaat Avannaata Qimussersua ukioq manna Sisimiuni ingerlanneqartussanngortoq. Taamaammallu Avannaata Qimussersuanut meeqqat inersimasullu arlaqarnerusut Sisimiuniit peqataasussanngorput. Meeqqallu angunniunneranni peqataasussat ikinnerunikuugaluarlutik amerlanerit angunniuteqataapput. Avannaata Qimussersua maani ingerlanneqartussanngornikuugami. Taava Iami paaneratta peqataasut, unamminermi peqataasut qinnutigisinnaagatsigit tamaasa kattuffimmut unammersuarnermi maani peqataasinnaanissaat. Taanna aamma anguniarlutigu meeqqat ippassaq amerlanerunissaat ujartueqqinnikuuvugut. Avannaata Qimussersua Sisimiuniittussanngormat qimusseq Sisimiuneersut piareersaatitik ingerlatilereerpaat. Ullumikkut killiffitsinni programmi tullinnguuppoq. Qimussersua maani ingerlanerani tikinneraninngaanniit ullut tulleriiaarlutik qanoq ingerlajumaarnissaat taavalu programmi ulloq taanna pisussaq tassa neriuppugut unnuk manna piareersallutigu kingusinnerpaamik aqagu. Peqatigiiffiup Qimusseq Sisimiut siulersuisui ilaasortailu qimussersuaqartitsinissamut piumassutsiminni ikiuuttussanik pisariaqartitsipput, ikiuuttussallu suliassaannut aamma pilersaarusiulereerput. Ikiuunnissamut immikkoortitaarput aqqummi aliikkusersuinermi, unnussiornermi, kivitsisartut assigiinngitsut taakku. Ajornanngippat minnerpaamik pisariaqartissinnaavagut inuit 20, 25, 30-lluunniit missaanni. Ilisimaneqalereersutut Arctic Circle Race ukioq manna ingerlanneqaqqittussanngorpoq. Coronaqarnerata nalaani 2020-mi, 21-mi, 22-milu ingerlanneqarnikuunani. Ingerlanneqalerpallu Avannaata Qimussersualu ataatsikkuupajaartussaapput. ACR marsip 31-ani aprilip aallaqqaataani aappaanilu ingerlanneqassalluni, Avannaatalu Qimussersua aprilip aallaqqaataani. Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarfiani ACR aamma ingerlasussaagami. Tassa ACR-ikkormiullu oqarneratugut arfininngorneq pisoqarnerpaaffiusarluni ACR-imut. Ippassaq misissuinermi 38,1 kilometer qimussersuarfiusussaavoq. Taavalu ACR ulloq taanna arpaffissartik taajugaat K4. Taakku illernit ataartut aqqutaat, qimussertullu aqqutaat immitsinnut ataqqeqatigiinnissaq anguniarlugu unnuk manna naapeqqissuagut. Qimussersuartussat pilersaarutaasutut ullup qeqqanut aallartussaagaluarput. ACR-illi ingerlanneqarnissaa pissutigalugu arfininngornermi aprilip aallaqqaataani nalunaaqutaq ataatsimut, tassa 13.00, qimussersuartussat sukkaniullutik aallakaassapput. Tamatta nuannersumik ulloq taanna atorniassagatsigu aporaaffitaqanngitsumik. Soorunami arlaatigut pisoqalaarsinnaavoq ataartullu qimussertullu. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut Sisimiormiut angunniummata inuusunnersaalluni peqataasoq John Jessen qimussersuit Sisimiuni sukkaniuttussanngornerat pissutigalugu peqataasussaavoq. Avannaata Qimussersuanut angunniukkassi normu 4-aallutit apuupputit. Suu. Sisimiuniittussanngormallu massakkut tassa ilaasussanngorlutit aamma Avannaata Qimussersuanut siullermeerlutit inersimasuni ilaa. Suu. Pilluarit angukkavit. Qujanaq. Kingullermik unammigassi qanoq ingerlagit? Ingerlalluarpunga. Aqqutaani 7-mut pigaluarama qaangeraagama. Aqqutaa tamangajaat 4-aallunga. Tassa utimut ingerlalluarputit, ingerlalluarneruvutit. Suu. Aqqutaani sanngussagaluarama taava 7-mut pillunga. Qaangeraqqikkakka taava aqqutaata sinnera tamaat 4-aallunga tikippunga. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut qimussillattaarnissat soorunami naatsorsuutigivat? Suu, qimussillattaaginnarpunga massakkut. Oqartoqarsinnaava qimmit sungiusarneqarsinnaasut? Suu. Soorlu qanoq? Qimusseqattaaginnaavilluni takisuumut. Illit qimmivit suna iluarinerusarpaat, issilluartoq imaluunniit issippallaanngitsoq? Issilluartoq iluarnerusarpoq tamatigut. Kiattumi angunniukkatta ipisoorrakkatta. Issilluartoq iluarneruvoq. Avannaata Qimussersuarluarina. Qujanaq. Meeqqat Avannaata Qimussersuaraanut angunniuttut gangimut ingerlaareerlutik nueqaat. Siulliulluni apuuppoq Kaapa Petersen. Tullia Minik Ingemann, taava trejulluni Unu Boorup. Siverinap oqaatigisaatut siulliuvoq Kaapa Petersen Geisler, tullersortaalluni Minik Ingemann, pingajuulluni Unu Boorup, taavalu nummer 4-aavoq Karl Kristiansen. Nummer 5-iulluni Nico Johansen Kajusen. Kiisalu nummer 6-iulluni Kuannia Kristiansen. Avannaata Qimussersuaraa pingasunngornermi marsip 29-ani ingerlanneqassaaq.